Jesu pen Pasian takpi, sihna zo ah a thokik hi cih teci pen tampi tak om hi. Keimah mah in ka tuahkhak zong tampi om hi. Ahi hang Jesu bek Pasian hi cih theih dingin dawite le vangliatna tuamtuamte kanin tuate tawh a kilamdang teci kician khat deih lai ing. Tua loin hih bang hunsia sungah kalsuan beh ding hamsa sa mahmah ing. Nong panpih theih a om diam? Hih tengah thudong pen in ah, Topa Jesu Pasian ta ahihna, ahih kei leh Pasian mahmah ahihna, Lai Siangtho sung tungtawn in ah tampi tak zong thei. Ahi hang tuate pen a hawmthawh ci ding hiam? Na lamdang khat ahih kei leh dawite sang, vangliatna tuamtuamte sangah a liatzawkna khat a deih lai ahi hi. In tua hi in hih dotna tawh kisai Lai Siangtho sung zong a om khin cih ding hi. Pharisee-te in ah Topa Jesu kiangah na lamdang khat hong lak dih in ci. Amau bel a taktak a na lamdang a mu nuam. Tua ciang Topa Jesu i khialhna zong a zong nuam. Tua ciangin ah ahi mah hiam ci a confirm nuam phapha uh zong hi kha in cin, a upnop man uh hi lo in ah a up loh man uh hi zaw hi. In Lai Siangtho bup ah i et ciangin ah na lamdang a kalte pen a diakdiak in ah upna a neite hi masa lo a, a um lote hi zaw, a upna uh a kicin nading, a up zawk theih nading uh, upna kicing lo ahih manin na lamdang a kal uh hi. Tua hi in ah, hih tengah hih sanggampa kiangah bang gen nuam hiam cih leh, Lai Siangtho in ah hong lah teng kicing mahmah hi. Johan in ah Topa Jesu Pasian Tapa hi in ah Pasian ahihna hong lahna in ah na lamdang sagih hong pia ziau a, tua teng kicing lua hi ci lai hi. Jesu Khazih Pasian Tapa ahihna, Pasian ahihna a lah nading kicing lua a tawpna ah, Thomas in ah, Topa nang ka Topa le ka Pasian taktak hi ci ei ci in ah, tua bangin a na pulakna tawh a khup ahi hi. Tua hi in, upna hong kal a, na lamdang ahih kei leh hih a dang bangmah mu se lo ah i upna pen ah thupha om zaw ci Topa Jesu in Thomas kiangah hong mu cin, hong um cin, ka khut pawnte lawng cin, ka pang pawnte lawng cin, hong mu cin, hong um cin ahi hang tua sangin ah hong mu lo a, hong umte ah thupha om zaw hi ci in ah a gen mah bangin ah, na lamdangte kal lo a, Topa i hong kilakna sate tungtawn ah i up ding pen Pasian deihna hi ci a masa in gen nuam hi a. A nuntak a nihna ah, i tuahkhak thute hih tengah kei mahmah in ka tuahkhak zong tampi om ci in ah, tuahkhak tuamtuam cih dan i experience te, tuate tungah i kingak khak loh ding zong nakpi takin ah kihanthawn nuam hang. Mihingte experience pen kibang lo hi. Khat i experience le a dang khat i experience zong kibang lo. Experience tungah kinga ding hi lehang, kuamah upna kip a nei om lo ding a, nuntakna a mantak a nungta thei zong om khol lo ding hi hang. Experience tungah kingak ding zong Lai Siangtho deihna hi lo a, fact, a man, thuman tungah i kingak ding, a taktak tungah i kingak ding, i experience te tungah kinga hi lo a, Pasian hong kilakna tungah a kinga ding. Mate, tua pen Pasian deihna hi cih thu nihna gen nuam hi hang. Thu thumna ah, Johan in ah na lamdang sagih hong teelkhiat ziau tawh, Topa Jesu Pasian ahihna hong lakin kicing lua hi ci. Topa Jesu i nuntak sungah i etteh na lamdang 40 tang bang na na bawl hi. Tua khempeuh zong Pasian ahihna hong lak hi a, tua hangin ah ama i Pasian ahihna kicing mahmah hi. Tua na lamdangte banah Topa Jesu i thugenna zong tamsim om a, tuate lakah khat bekbek gen lai ding hi hang. Tua pen koi teng pan gen ding hiam cih leh Johan a lian 10 a neu 30na ah Topa Jesu in ah kei le ka Pa khat hi ung ci. Kei le ka Pa khat hi ung ci se hi. In tua a genna ah, ama kammal hi a, na lamdang cih bangte hi se lo, vangliatna hong pusuak zuahzuah cih dan hi lo hi. Ahi a ama kammal ngiat i ngaih ciangin ah kei le ka Pa khat a cihteh kei Pasian hi ing a ci, kei ka Pa hihna khempeuh nei ing, Ka Pa i essence, ka Pa i nature, ka Pa i hihna khempeuh nei ing a ci ahi hi. Pasian hi ing a ci tawh a kibang hi. Mi, a diakdiak in hih Muslimte bangin a bang ci uh hiam cih leh, Khristiante in ah Jesu in kei Pasian hi ing a cihna hong lak un, nong lah theih vua le um nung ci-in ah hong naupang kito danin ah hong to zel uh hi. Jesu Khazih in ah kei Pasian hi ing ci-a tua kammal lian a zat loh hangin, tena i gen a na lamdang bawlna, mawhna a maisakna cihte in misi a thawhsakna, amah ngiat a thawhkikna, a na lamdang bawlte banah a kammal, a kampau en ziau leng, kei le ka Pa khat hi ung a cihna en pak lehang, tua bangah a gen ciangah a genna Judahte nak tel lua, a gen nop thu nak tel lua ahih ciangah, Johan a lian 10 a neu 30na, kei le ka Pa khat hi ung ci-a a gen khit phetteh heh lua uh in ah a neu 33na en suk pah lehang, suang tawmin den lup sawm uh hi. Bang hang? Hih pa in bang hangin ah Pasian tawh ka kikim, ahih kei leh Pasian ka hi ci zenzen hiam ci-a suang tawh den lup sawm pah uh hi. Tua hi in ah Jesu in Pasian hi ing a cihna hong lak un a cite in ah Lai Siangtho thei lo le a diakdiak Judahte ngeina thei lo lua uh ahihna a kilang ahi hi. Judahte ngeina ah, tua a kampau ziauna, a ngaih uh, a zak ziauna uh tawh a laisai hih pa in Pasian ka hi a ci ei ve leh, denglum ni, bang hang Pasian gensia hiam ci-a a kitom kei uh hi. Johan a lian 8 a neu 58na, a biang pian man kei ka om hi ci, kei cih tua kammal a zat pak ziau zong en lehang, Mosi tungah a kilang keimah in, keimah ka hi hi cih kammal mah hi a, Abraham pian ma om, Abraham sang thupi zaw, hunte i, tua hun khempeuhte i ma om, keimah a kici pa hi mawk. Tua pen Pasian ka hi hi a cihna hi pah, tua pen Judahte i theology ah Pasian hi ing a ci hi pah ahih man tua tengah zong den lup sawm uh, thah sawm uh a, a kitom pah kei zen uh ahi hi. Tua hi in ei, Topa Jesu i khan zawh kum 2000 khawng a te in ah, i theih loh hang, i tel zah i tel loh hang, ama hun lai-a, ama kianga om, ama thugen a ngaite in ah bang gen hiam cih thei lo mahmah uh ahih manin, hih pa in bang hang kei Pasian hi ing ci zenzen hiam ci-a suang tawh a den lup sawm uh ahi hi. Tua hi in, hih in ah, hih kammal a dang khempeuh mangngilh phial ni. Hih kammal bekbek en lehang zong Jesu Khazih dawite sa vangliat zawkna, vangliatna tuamtuamte kana a vangliatna Pasian ahih luatna, kilang lo khin lel hi. Hih bekbek om le zong pha zo ta hi a ci nuam ka hi hi. Tua hi in, Topa Jesu in ah Pasian bek i bawlna lamdangte bawl, dawite nangawnin a thu mang, dawite nangawn sap zong kul lo a hong pai a, a mai-ah a kun leplep uh, mong nei lo dum sungah hong khia nai ken hehpihna tawh a vokte sungah hong lutsak zaw ve a cih ciang, aw a ci ziau, kam khat kam nih tawh a dawng ziauziau, thu nangawn bangci ding hiam aw, hamsa pi a dawite a hawlkhia cih bang zong hi lo. Thu a pia ziauziau, phalna khawng a pia ziauziau, tua zah dong takah a lian, amah ngiat Pasian ahi, Pasian ahihna zong hong gen, Pasian ahihna zong hong lak, Pasian ahihna zong ama mi nuntakna, mi a nasepna tungtawn lak bek tham lo, a tawpna amah ngiat sihna pan thawhkikna tawh zong hong lak ahi hi. Tua val bang dang teci kisam nawn ding hiam? Teci dang vangliatna khempeuh mun khat a gawmin a vekin ah a lak thei ziau hi lehang zong tua Topa Jesu i hong lahsate sangin ah a lianzaw tuam om lo hi. Misi khat thosak leng zong a lianzaw tuam om lo hi. Ei ngiat zong a thokik hi phial leng zong tua sa a lianzaw vangliatna om tuan hi lo hi. Dawi khempeuh hong pai uh henla Topa Jesu mai-ah hong khukdin leu zong tua Topa Jesu i hong sepsaksa le dawite tawh a kimuhnasate i etnate sangah a lianzaw vangliatna zong hi tuan lo hi. Koi dang teci lamen lai ding hi hiam? Topa in i tanciat ding hong hisak ta hen.